confio em sua palavra, ela me faz renascer. Ele é o alfa e o ômega, o princípio e o final. Com ele sempre ao meu lado, meu futuro é imortal. Eu amo tanto Jesus, meu coração pertence a ti. Em cada amanhecer eu vejo teu poder, tua presença me envolve, teu amor é sem fim. Eu amo tanto Jesus e ele vive em mim. Dali, upo na kayo. Nag-iisa na kayo. Upo na kayo. Present bang Marisa? Yung halata? Yung height? Oo, yung height. Okay. Kahit nakaganto ako, okay lang. Sige. 1, 2, 3, go. Ma! Ulit niya, Mak! Dito ka muna. Huwag ka muna magwan kasi nag-take Wala ka eh. Okay, Ikakat yan, wait lang. Eba, sali ka! O, iba. Pana. Siya mag-head pa. Ang ina, nahilo ako dun. Tapos, ginawan lang ng palimakmak. Dito ka! Oo. Makmakit na ka. Ma'am, hawas sa biha. Okay. Hindi, patanggal, patanggal. Ayan. Yung basura. Yung mo ah. Game. Game. Ah. Go. 1. Headbang pa. Uy! Albert, gusto Wala niyo akong sige. nag-take kami. Gusto ko lang. Nahilo na si Ay. Nahilo na ako ah. Okay. Okay, 3, 2, 1. Action. Headbang. Naka-headphone daw. Sige! Headbang pa! Kanina sana yan, maganda yun eh. Tuloy-tuloy lang, Riz. Tuloy-tuloy lang! Hindi, Mamapalit na yung di leg ba ko. nag-drop na? Oh. Mga gano'n ka lang, mga 1 to 2 seconds lang. Para pag-cut, seamless lang. Bakbak na lang. Game ulit ah. Okay. Game. 3, 2, 1. Action. Mark, kamay mo. Ma!